Bos días, Óscar. Bos días. Que tal? Bueno, como como son as sensacións despois do primeiro partido, como como afrontades este este primeiro na na casa? Bueno, as sensacións do do primeiro partido foron boas, creo que competimos ben. Eh, bueno, pues ahora, evidentemente temos o o reto de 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 gañar na casa, non? Agora volvemos a xogar aquí eh, en abegondo e eh, bueno, pues temos que calquer equipo en calquer categoría debe de ser un equipo que sea Eh bueno, pues que se faga forte na casa e eh, con esa intención encaramos o partido, ¿no? Sí, Mr, ¿qué tal os que Martínes de Radio Marca? Habéis tenido un rival duro, ¿no? Al menos en la teoría en la primera jornada. Ahora en la segunda os viene un filial. ¿Qué varía el enfrentarse a un filial, enfrentarse a un equipo como la Vilez? ¿Y qué os esperáis un poco de de este Rayo Cantabria? bueno, lo que varía eh, evidentemente un poco es la, de la construcción del equipo. no es un equipo, pues, eh, más parecido a nosotros, un equipo eh, pues, que prima la juventud y, y también, pues, el, el, con muchos jugadores que también están alternando con el primer equipo. y entonces, bueno, pues, evidentemente, en la preparación del partido. Bueno, se afecta un poco todo eso, ¿no? Y después, una vez que empiece, que empiece el partido, es un equipo que, que, evidentemente, tiene otras armas diferentes al rival anterior y, y tenemos que, bueno, pues que poner un poco el foco en eso, eh, más allá de que sea un filial o de que no lo sea, ¿no? Buenas, Oscar, se por aquí. Eh, Ahora al llegar se veía que están trabajando un poquito en el césped. No sé si te han comentado un poquito cómo está o cómo se prevé que esté para, para el domingo, si puede afectar o, o no el césped para, para el juego del Depor. bueno, lo vemos todos los días y, y bueno, creemos que, que no va que no va a ser ningún inconveniente para, para nosotros, el campo va a estar igual para los dos equipos, somos dos filiales que los dos eh, bueno, pues queremos eh, o apostamos por eh, por jugar a través de la de la posición de balón y a través del, del ataque combinativo, con lo cual en ese sentido, bueno, pues eh, creo que no, no es un inconveniente para nosotros. Oscar, también cómo está, como te su equipo, si se ha falache un poco con e eh, co, con, con idea que os pues, jogadores que pode que pode contar con eles ou non. Como, como está como está a situación? Sí, bueno, como como filial que somos, evidentemente sempre estamos eh, pendientes o mismo que lle ocorre o noso rival, non? do que do que levar o o o o primeiro equipo. Eh, eh bueno, agora ao final de semana pois pues, eh, pues, falaremos, pero para nós eh, non é ni, o sea, un inconveniente, sino que evidentemente que os rapaces eh bueno, pues, o no primeiro equipo e que estén en ese ritmo de de competición e de adestramento, pues, creo que é bon para todos. Hola, mister. Muy buenas. Al hilo poco de, esa, de esos chavales, hemos visto el otro día la irrupción, eh, bueno, pues a tope de, ¿no? de, de David Mella, uno de los tuyos también. Me imagino que este tipo de actuaciones, pues reforzará, ¿no? El mensaje para los que vienen de atrás y que se puede. Sí, cualquier aparición, perdón, cualquier aparición de, de un jugador de no. no primeiro equipo, eh, sobre todo cando que un con bon renivento, pois pues, evidentemente sempre un, bueno, un aliciente para os que veñen detrás, é eh, un, bueno, pois pues, que se ven reflexiados e que ven que que bueno, o primeiro equipo que está ao alcance de de de, de deles e daquela, bueno, pois pues, eso é sempre bon para, pero non só para os rapaces, non creo que calquer ilusión de un xogador da canteira no primeiro equipo é bon para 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 o club é bon para para o traballo de Begondo, é bon para a xente que traballa aquí diariamente con eles desde desde moi pequenos, non? Buenos días, Oscar Pedro Bagayiros de la voz. Eh, preguntarte un, po un poquito cómo, bueno, sí, si tenéis un poquito la presión en este partido de, de, de plasmar esas buenas sensaciones de la primera jornada en una victoria, ¿no? Porque si no, igual se, se queda un poco en agua de borrajas, ¿no? Sí, eh, la presión la tenemos eh, siempre para para eh, para ganar los partidos, sobre todo porque sabemos que conseguir puntos en el inicio de, de, de la temporada. Bueno, pues es importante, sobre todo con un equipo joven y para la confianza de los, de los chicos y evidentemente esa presión eh, la, la, no la tendremos esta semana, la tenemos esta semana y la tenemos para la siguiente y la tenemos eh, continuamente porque bueno, porque evidentemente los puntos son los que dan la tranquilidad y la confianza para que después eh, los jugadores puedan puedan mostrar todo su nivel, ¿no? Venga, muchas gracias.